Atatudou, irie emaon o vont da ginnig deoc'h an eil rekipe eus ar renfinan. Dondei! Ret e vo deoc'h kaout pevar an gram a tregont patatez, daou roll follennoù brik, 5 centilitr war nugen bien lavek, un oignon, un nu, daou mozzarella, daou 100 gram gruyère, a 120 gram camembert. Lakit da boaza ar patatez en dour. Ekaim emañ ar patatez o poaza, divluskit an oignon, a skejenit an eñ. Lakit da rezedi an oignon gant amann beilon. Ur wech rezedet an oignon, lakit an eñ e-barzh ur volenn da yennet. Ur wech graet an oignon, sellit ouzh poazadur ar patatez. Flastrit ar patatez gant ur fourchetezenn. Ouzhpennit an nu a meskit. Ouzhpennit an dienn lavae a meskit adare. Ouzhpennit an oignon a meskit c'hoazh. Evit echui ouzhpennit pollen, pebr ha louzoù Provence. Meskit ur wech divezer. Lakit un tamm gruyère war ur follenn brik, ouzhpennit ar patatez, ha lakit c'hoazh un tamm gruyère. Rollit ar follennoù brik, ha lakit un tamm evit soudañ an toazh. Graet ar memeustra gant ar mozzarella. Hag ar camembert. Libistrit ar follennoù brik gant an nu. Lakit da poaza forn da kanderez a pevar-ugent e pad tregont minuten. Setu, preste, ne peus nemet da dibig an en tamm saladenn. Galont vat deoc'h!